Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe. Molweni, namhlanje sizemvuselelweni, sizovuselelana. Sizafunda incwadi yamaHebhere weshumi, ivesi yama-25. Singakuyilizeli ukuhlanganisana kwethu njengesiko labanye. Masivuselelane, kube kukhona niyibona nje ukuba imini leyo iyasondela. Yiyo le mvuselelo esize kuyo namhlanje, sizovuselelana uba masibuyele ecaweni. Masibuyele kuYehova, masibuyeleni kuYesu Kristu, intloko yebandla. Ukuya ecaweni ke kufuneka wazi uba wena awuthethi ngayo, awuzubuncokola ukuthi hayi ndizaya ecaweni, ngoba ngase uselwe okanye uvuke sowugula okanye ukuvuke kukho zonke izizathu. Suncokola ngayo, vele uvase uthathe into zakho uhambe uye ecaweni. Into zakho mazibe ready iveki iqala nje. Vuseleleka, buyela ecaweni. uYesu Kristu ufuna sibuyele kuye ecaweni, uyabona indlela esisokola ngayo. And enye into, asoze siziwine i-spiritual battles without Jesus Christ. Singakhohlisani. Yonke lento obubunzima esibubonayo kufuneka siye kuYesu Kristu azosilwela. Khuthazeke. Jesus loves you. God bless you.